utsho tata, inkosana le uyazi njani? Ndazi uyise. Uyindoda ehloniphekileyo, ewathandayo amasiko esintu. Kodwa ke tata loo nto ayithethi andinokwazi mna ukutshatela emntwini endingamthandiyo. Nkosazana, Tata, inkosazana itshata nenkosana. Lisiko lidala futhi linenkqayi. njani tata? Ngoba kaloku awunasi isiqinisekiso sokuba inkosana le ifana tata noyise wayo. Mntwana wam, Tata, masiwathobele amasiko. Yinyewe le indala. Ndigqibile ukuthetha. Ndigqibile. Hamba uyobiza uThemba. Ndigqibile ukuthetha ngoku.